хьалха гур белча, шозза гур белча, вайн тӀаьхьенаш цхьа нах хункарех гӀур бу бохуш цо. Хункарех боху, мухӀажир гӀур бу боху нохчийн маттахь. ТӀаккха шозза аьлча, вист ца хилла, кхузлагӀа цо и аьлча, хьо дукха хиъна Ӏаш волу цхьа диба стаг. ХӀара баккхий нах бист ца волуш Ӏад Ӏийна. И диба стаг хаьттина: «Хьаьжа, хӀинца кхузлагӀа эр хьайн дош. Ицца хӀунда боху ахь?» «Э, са гатта», аьлла, хӀорш Ӏад Ӏаш бу аьлла, хатта, хӀара хатта деана аьлла. ХӀокху чу, хӀокху дегӀан сайн чу Ӏаьржа боза богӀур бу аьлла. Ӏаьржа боза боху, карс боху. Карс боху. Карсан хьукам. И боза беха уьсалх буйда, и мухӀажир хункарех гӀур бу, арабер бу цигара нах аьлла. Истахь дисина юха, цунна тӀаьхьа Бештов, и дӀаваьлла, Бештов бохуш, цуьнан метта витина цхьаъ. И Бештов тӀаккха Бештов аьлла, хьаьжас юьйцу зама герга йогӀуш лаьцна вайна, цхьа нах метта хьаза бер бац цигара аьлла цо. ТӀаккха и дӀа а ваьлла, цуьнан метта Илсха веана. Илсха бохуш цхьаъ. И Илсхана, иза Товсол хьаьжега, Бесяхна дега, иза вай воккхачу хьаьжас цара дийцира иза хабар, иза да хьо хила, иза да хьоьга кхеча, хьо иза вахаза вер вац аьлла цо.